Tangte kadokave korte ingjir do-an aphan sitame neli pen kardom pi pon thulo, kardom. Anpen te friends atum, neli asap o nanglitum aphan pini video bonda pon chok dolo si nanglitum aphan neli labangso alam nangche-sharing tum nangchethan tum kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan sitame dei, jirpi jirpo lapen don rap do-an aphan sitame neli laso alam nanglitum aphan pachini tum lapuson je friends atum, mane lapuson nelitum arong tahai dei, lapuson thek keri do. Thek keri do mane chimontor chelang seret chelang un-e chihingkha ahormu thevik do. Lasi friends neli hedi video bonda det pini ke. Video bonda detlo, lasi nanglitum kadokave rat athengno si neli labangso ahormu nangtum aphan lam nangche-share lo, nangtum sitame kadokave korte ingjir atum do-an sitame hedi nangtum nenghang te laso labangso video share ik tha. Lasi neli angton pen neli thanpo neli hem. Nongve hini lo kevang. Nongve hini lo kevang, bota hini kevang ta lapuson si neli hem nangkebilo. Lasi kevang cheng ajo abang ke neli hem atovar along nangkebi ke kopilo pute lake lo ingsek pamesi, lo ingsek pamesi lo along sindur hilo, sindur hi pen chujeng do. Labangso chujeng akloi ta bhari kethan do. Ladet pen ke nelitum lang chinglo dim bithe bitha tame lason nok-ang ahu nangkehi hedi sabon tame nok-ang kedak kang do friends atum. Lake thek keri atum si nangklem nangmontor bon alam ke. Laso nongve lake first ajo lo, puthot ajo ta hedi friends atum, puthot ajo ta neli hem vanglo, neli hem vanglo, neli hem vang pen kopilo, kai adim masi nangkebi thulo labang ke saini. Saini si lo along hi pame, dak pamesi, dak kaibong achet hedi chet thom do. Kaibong achet chet thom si ladak pini nangklem kang friends atum. Lasi neli bari bithung aro chelang dam damlo. Anke alo sitame hedi la neli hem bari alo si nangkangsek friends atum. Mane kangsek neli theklong. Anpen hedi labangso kevang nelitum agom longdun thekthe. Lasi friends atum dei puthot ajo abang vangthulo. Puthot ajo abang abang ke lasonlo. Mane nelitum hedi, neli hem methan do ta labangso methan hedi, ing-u kahi ajo ta ing-u kahi. Thek neli chini tha agom long dei. Lasi neli mathalo atum kevang apor te ajo chitim hedi la 12 baje aphi 1 der baje along si vang vang bon friends atum. Isi matha me chiphere me nelitum mena ta me dei kedo ingthak soson nang nang te. Chiphere, kechiphere dokok friends atum. Lapuson nangklem ta kedam ta atum dokok me dei. Mane phere me me rong alo do ta. Mane chimatha me me lo kopi ponlo. Ako neli mena chimathapo. Neliphan sosan lapuson nangklem nangmontor nangkelang. Neli kopisi ale kedolo nangklem nang kadi. Neli kopi athang son davi. Neli hem dak keduk suli. Ta neliphan si lason nangklem. Pute. Lata hedi neli ta kopi pode do ma pusi neli ta chimatha la friends atum. Lasi hedi friends atum. Nanglitum labangso video ke dei, nangtum ta share ik tha. Mane share tha kadokave ta dei theklong nangji chinine, itum Karbi along hedi, itum Karbi arat along ke lapuson do non. Anta dei hako ateng si matha bom chilarum ilang non anta. Chila thek ang bilang, lasi son heja lo friends atum. Ilitum ke aphrangji ke lilo lake dei, ilitum ke underdeveloped si itum ke non anta son si dobomlo. Arong arlo hedi, rong arlo lason ke thek keri itum ke misa kali friends atum. Son ke thek keri itum to dei. Mi-u-e la thang ba be amu vangve akam si klem var friends. Nangli kang lo friends atum. Lasi ili Karbi atum along lapuson kedo hedi. Lapuson kedo ta keme-u akam asai kalilo friends atum. Anke neli pudam thu ingtung, ningje thu ingtung. Ili Karbi aron barim. Aron barim atum along si lapuson ahormu dochot. Neli chini tengte. Nane Christian, nane henten henten dhormo atum along lapuson thekthe. Anke ili Karbi along thek keri, ili Karbi thek keri atum ke bang akhei, bang aso aphan ke montor dam thekthe. Mane aphan chupathi damlo thekthe, mane aphan lapuson klem thekthe. But friends atum de arleng hiyan. Don rap hiyan, purial hiyan, rong hiyan, rong isi hiyan, si itum chithek chot. Lasi ason nangpudam ingtung, ili Karbi aron barim adhorom pisi ke komrelo. Monit ta ninghang de tilo ke. Lata dolo friends atum. Ahokpet alam lake neli ta non bang hedi. Lasi mothan aphrang ke neli ta lapuson chimontor ta ho. Mane chelang ne henten hedi neli ta believe o-e. Believe o-e ma koson ma kopu ma bang hedi. Lason si neli matha tha ti. Ke non abang ke neli ta hedi. Mane neli mena hem, neli mena along si lapuson klanglo hedi. Lasi neli ta non abang ke hedi isi item ma pu laso ke matha abang lo ko friends. Kalanglo friends atum hedi neli mane kematha dam ateng pute ilitum Karbi akhei along lapuson kedo pen ke hedi ilitum kedevelop unji, kepaphrang unji pu angthek ke kali friends atum ke dei. Mane lake ilitum mena angbong chelang un-e, chelang un-e, chingkha laphan chot mati friends atum dei. Lake ale kopilo la klemvek abang, thang ale ave la klemvek, thekvek, chinivek abang ta. Lapuson amonit ke ilitum jongsi arnisi jongsi ilitum jongsi dhora pute neplongvekji. Neplong pute soulmate aphan ke ilitum hedi, mane phlungphit si kenangpo friends atum. Lason kethek kiri ke mo vang thang le di friends atum di, kalima kalang di. Lasi neli nanglitum aphan labangso video nangtang si nangche-share kangtung nangtang tum si neli pini video bonda pondet friends atum. Lasi kadokave atum ta hedi, mane nanglitum share ik tha, laso lake non helang. Non helang ke tumi tumi dik nongve si alom si incident kepholang mati di. Mane nelitum don vet puson dali nelitum arong mane dovik. Ta nelitum purial along si di lapuson keklang bo. Neli hem ta son klanglo. Hadak ta hopta ni dolo son lok pardun ron non padu ban neli hem lapuson si klang he. Lasi neli nanglitum aphan che-share laso alam abang ke neli pini video bonda abang ke di. Lasi kadokave akorte ngirum aphan nanglitum sitame di, isi nanglitum me comment nangpi tha, mane nangthan tha, kopuson keklem kedam si kimi ma puson ma pe di, mane nanglitum nangsi asap vet sitame nanglitum kachinghon, khei an chinghon do pute di, labang nanglitum comment nangpachini tha neli ahin pen tame di, nanglitum aphan nangche-share lo. Lasi neli ta ison bak bidi sore nanglitum nangpidun thekji me, nangthan thekji me neli si nanglitum aphan neli labangso video nangche-share friends atum. Lasi di neli video pini la-an si nanglitum aphan nangbonda pi pon chot lo, lasi kadokave aphan ta kardom, lapen te puthot ilitum hedi arni kimi arni lapuson thak lam che-share pon thu pon na friends atum de.